Oh, magbigay ng mga salitang nagsisimula sa letrang E, na may tunog na E. Oh, sige nga. Oh, next. First word. Water, air. Oh, ano? Sabi mo, first word. Ano yun? Quiet. Oh, game. Oh, first word. Aeroplano. Aeroplano. Oh, Aeroplano. next. First word. Second word. Ano pa? Elefante. Elepante. Elepante. Louder. Next. Pangatlo. Ano pa? Book. Ano pa? Pangatlo. Ano pa? Ano pa? Apple. X. Oh. X. Pangatlo. Pang-apat. Estatua. Estatwa. Estatwa. Pang-lima. Yung mahaba. Ano? Yung mahaba. Yung ganon. Sauce. Sword. Ano sa Tagalog ang sword? S. Espada. Espada. Oh. Espada. O yung umiikot. Next. Last. Yung sa electric fan. Yan. Ano yun? Elisi. Oh. Elisi. Yay. Very